Сәлем. Хәерле көн, дуслар. Һеҙҙе йырлы моңло сулпылар тапшырыуында виртуаль алып барыусылар Розалия Һәм Тамыян сәләмләй. Без бүген дә Сулпылар балалар эстрада йырдары бәйгеһенең финалистлары менән якындан танышыуды дәвам итәбез. бергәләшеп уларҙың беренсе турдан алып финалға сасығыштарын йәнә ҡарап сығырбыҙ. Әйе, һәм бәйге барышындағы үҙ эштәрен күҙәтербез. Беренсе турда ҡыйыуһыҙ гына, оялып кына сығыш яһаған ҡатнашыусыларҙың киләһе турҙарҙа нисек асылыуын ҡарау ҡыҙыҡ бит. Ә финалда инде улар барыһы ла ысын артист кеүек ҙур сәхнәлә йырлайҙар. Сөнки сулпылар йыр-моңға һәләттәре булған балалар өсөн ижад ҡанатын нығытыу урыны булып тора. Ҙур сәхнәгә лә тәү аҙымдар тап ошонда башлана. Тап шулай. Ә беҙ бөгөн Сулпылар 2023 балалар эстрада йырҙары бәйгеһенең финалсыһы Урал Усмановтың сығыштарын ҡараясаҡбыҙ. Урал Өфө егете, 8-нсе синыфта уҡый. Йырҙан тыш Урал бейеү, баскетбол, хоккей, футбол менән ҡыҙыҡһына. Ҙур рәхмәт ошондай матур конкурс өсөн һәм әлбиттә минең еңгәнем өсөн ҙур рәхмәт әйткем килә ата-әсәйемә, уҡытыусыларыма, Аймрадиковнаға, Ольга Вячеславовнаға ҙур рәхмәттәремде белдергем килә һәм ныҡ шатмын минең еңгәнем өсөн. Урал бәләкәйҙән Тамыр телеканалының йыр ансамбленә йөрөнө һәм бик күп тапшырыуҙарҙа ҡатнашты. Шулай итеп бәләкәйҙән үҙен төрлө яҡтан һынап ҡарай ул. Минең өсөн медиа донъяла йәшәү ул хобби ла түгел, эш тә түгел, ул минең яратҡан шөғөлөм инде. Яңғына сыҡҡан сериалда, «Уйынсыҡ түгел» тигән сериалда Тамыр телеканалынан төштөк. Миңә төшөү бик оҡшаны һәм мин үҙемде Тамырға тағы ла яҡыныраҡ тип тойҙом. Ошо йырҙы мин һайланым, сөнки ҡайҙа ғына булһам да шул йырҙы плейлистта ҡуям, наушникта тыңларға. Башҡортса булған, бәлки, иң яратҡан йырымдыр ул. Мин Тамырға эрегәс бик тулҡынландым, сөнки Тамыр балаларын алмаҫтар дип уйлағайным. Әммә бына мин бында. Нисек булырын белмәйем, тик финалға үтер өсөн бөтә көсөмдө һалам. Алыс-алыстарға юл алған тибер кеше, артында қалған қала һәм ябылмаған ишек. Уның бар бер хыялы, урарға бар донъяны, йөҙөп сығып диңгеҙҙе, табырға иткән үҙен. Кешеләй үҙен оҙаҡ, сөнки йөрәгендә йоҙаҡ. Кешеләй үҙен оҙаҡ, сөнки йөрәгендә йоҙаҡ. Кеше һаман бара алға, тыныслыҡ аша яуға, тауа урмандар аша, ләкин тағын аҙаша. Һәм сыҡҡас ерҙе урап, үҙенән ҡуйған һорап, нимә көтә һуң алда, бәхетле инем юлда. Кешеләй үҙен оҙаҡ, сөнки йөрәгендә йоҙаҡ. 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 Әҙерлектәр оҙаҡ барманы, сөнки йырҙы ла оҙаҡ һайларға тура килмәне, сөнки мин Урал Батуллиндың «Был минең йондоҙом» тигән йырҙы йырлап өйрәнем һәм шул йыр минең күңелемә ятты һәм без шуны һайларға булдык. Йыр ул минең өсөн икенсе бер донъя. Йыр йырлағанда берәй кемгә берәй нимә бағышларға була, берәй ниндәй үҙеңдең хис-тойғоларыңды әйтергә була. Шуға йырһыҙ кеше йәшәй алмаҫ. Сәхнәгә баҫҡас әҙерәк тулҡынланам. Әлбиттә, йыр башланғас
Үдемде ям да һәм бөтенмә килеп сыга. Ошондой зур проектта, Тамырдың проектында катнашуу, үзеңди күрсәтүү үзе бер мөгъҗиза. Мөхәббәткә күмеп йөрәкләрде язар килде иркәм Язарның бар матурлыгын тик мин һин булганга күрәм Күтәреңдә күтәремдә күрәм Йөрәгеңдең тибештәрен тоям Икебезнең йөрәк араһында Мөхәббәттән торган күпер коям Таң алдынан андугастың моңы күңелгә дәрт бирә Сәскәләрдең хуш исләре арта һин булганга күрә Күтәреңдә күтәремдә күрәм Йөрәгеңдең тибештәрен тоям Икебезнең йөрәк араһында Мөхәббәттән торган күпер коям Озон юлдар үтү айһыз төндә бик кыйын яңгыды Гомер хукмагымды яктыртысы бу минең йондыдым Күтәреңдә күтәремдә күрәм Йөрәгеңдең тибештәрен тоям Икебезнең йөрәк араһында Мөхәббәттән торган күпер коям Йөрәгеңдең тибештәрен тоям Икебезнең араһында Мөхәббәттән күпер коям Молодец. Шул тиклем музыкально, шул тиклем бөтен нәмә тоемлау. Хәрәкәттәрең менән бергә органично, бөтен нәмәң органично. Зур рәхмәт. Афарин да афарин гына инде. Йырлап яшә, йырлап яшә. Молодец. Мин үземде виртуаль дөньяла композитор итеп күрәм. Һәм йырлар языр өчен миңа яңа технологиялар кирәк. Йырларымды сыгаргас, дөньялага һәрбер кешенең плейлистында автоматик рәвештә минең йырым килеп сыгарга тиеш буласак. Йыр шарында гына түгел, бөтә планеталарда ла башкорт йырларының яңгыравын теләйм. Киләсәктә бит төрле планеталарда яшәячәкбез һәм бер-беребезгә гастрольләр менән йөрербез. Барыһы ла безнең кулда. Ысын барлыкты киңәйтәйек.
Без бүген Сулпылар 2023 финалчысы Урал Усмановтың сыгыштарын каранык. Окшагандыр дип ышанабыз. Һәр адна без яңа финалсыны күрһәтеп барасакбыз. Әйе, безнең менән булыгыз. Сулпыларны карарга онытып куймагыз. Бүгенгә без һезнең белән хушлашабыз. Һезнең менән без виртуаль алып барысылар. Шухигет Тамян, Һәм Һылыукай Розалия булды. киләһе аднага тиклем. Хушыгыз!